Prezidente Repúblika kondekora Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas, António Manuel Oliveira Guterres, ho medalla Orden Timor-Leste. Serimónia kondekorasaun ne'e realiza iha Palásiu Prezidensiál, kuarta-feira kalan, loron 28 fulan Agostu tinan ne'e. Xefe Estadu kondekora Sekretáriu-Jerál ONU ho medalla Orden Timor-Leste, Grande Kolar. Portantu, kondekorasaun ida-ne'e realiza bazeia ba Dekretu-Lei númeru 20/2009, loron 6 fulan Maiu, ho objetivu atu rekoñese no fó agradese ba figura nasionál no internasionál, liuhusi sira-nia kontribuisaun ne'ebé signifikante ba benefísiu nasaun nian, ba timoroan ka ba umanidade. No Orden Timor-Leste nian, iha grau haat, kompostu husi Grande Kolar, ne'e atu fó onra ba xefe Estadu no governu dignitária sira husi nasaun amigavel. No xefe Estadu iha kompeténsia atu fó Orden Timor-Leste ezerse tuir espozisaun sira iha parágrafu husi artigu 5 Dekretu-Lei númeru 20/2009, loron 6 fulan Maiu. Enkuantu Estadu Timor-Leste fó kondekorasaun ba Sekretáriu-Jerál ONU, António Guterres, tanba hahú iha loron 1 fulan Janeiru tinan 2017, fó nia dedikasaun no advokasia hodi kontinua defende asuntu igualdade no solidariedade entre povu, justisa, direitu umanu no pás. No hirak ne'e sai hanesan ezemplu no inspiradór, hanesan mós Komisáriu Aas ba Refujiadu husi tinan 2005 to'o tinan 2015, ninia kontribuisaun ba umanidade no direitu umanu ne'ebé notavel tebes. No mós sai Primeiru-Ministru Portugal husi tinan 1995 to'o tinan 2002, sai mós nu'udar defensór importante ba Timor-Leste. Direitu ba determinasaun rasik no independénsia hala'o papél importante ida rezolve asuntu Timor-Leste nian. No ohin loron sai ona ezemplu hamutuk hodi lori pás, seguransa, liuhusi negosiasaun no diplomátiku efetiva. Nia sempre sai belun ba Timor-Leste, la kole no kontinua servisu hodi garantia liberdade ba Timor-Leste. No bazeia buat hirak ne'e, no tuir artigu 2 Dekretu-Lei númeru 20/2009, Prezidente Repúblika fó kondekorasaun ba Sekretáriu-Jerál ONU ho Orden Timor-Leste Grande Kolar. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.